sithandekayo, sesibuyile simosha ixesha. Kuzawucelwa amangqina uqala ku-31 years ubheka phezulu ngegama lenkosi mani kuqala. Emhlabeni nasemazulwini ayakekho ukuthi emhlabeni nasezulwini akekho nofaniswa noJesu. Malibonga igama lenkosi. Ngokusesimanga nami sayifikela impilo yami. Malibonga igama lenkosi. Nangokuthi ingcono nanginayo. Malibonga igama lenkosi. OluJehova wayithanda impilo yami. Malibonga igama lenkosi umntana akafuna niphelele emhlabeni. Malibonga igama lenkosi. Ngokuyesu wayinceda impilo yami. Nosayincedayo. Zikhona izinto malibonga igama lenkosi imihla yonke ulifundisa indlela entsha. Malibonga igama lenkosi ulifundisa ukuthi mandinyathele njani. Malibonga igama lenkosi ezintweni zonke endimamele yena ukuthi Nkosi ndingaphazami. Malibonga igama lenkosi ukunyathela kwami ukwenza kwami ngobukhona uYesu. Malibonga igama lenkosi uyathetha nomntomtsha. Malibonga igama lenkosi sithe esidukise sibonga noYesu. Malibonga igama lenkosi akafuni lifane namntu akafuni silinganise. Malibonga igama lenkosi uthandike kuye. Malibonga igama lenkosi ukhona uYesu. Ndimbonile empilweni yami. Malibonga igama lenkosi ndibonile ngumzali xa ndidinga umzali ufika thethe. Malibonga igama lenkosi ukhona uYesu. Malibonga igama lenkosi ongakhethi ebuso bamntu angabuzi kuhleliphi. Malibonga igama lenkosi uthanda sonke. Malibonga igama lenkosi uthi uthando lwakhe lujeme mvula. Imvula ayikhethi ukuthi ngomephi. Malibonga igama lenkosi inetha kanye kufuneka inethe khona. Malibonga igama lenkosi empilweni yami sengilubonga loYesu oyigcinayo intombi. Amen.
andicele ngegama lenkosi uJesu kulelo busicela uyesu ukutshela mama ngoba kukhona indawo bendiqonda uba apha ngeke ndigqithe ndagqitha kusomandla ngegama lenkosi uJesu usikhona uzandivulela nam amen. Ngithanda ukuhlala nawe yonke ingamanye ivuka xa ndisengondweni qha kodwa imane ndivukela nabasendindodwa endlini abasendisemsebenzini ndingazilibali uba ndiyikholwa ihlale ihleli loo nto leyo kum apha evekini okanye kule veki pheleyo bekhe babanentetho beyithetha befundisa besithi sidla isidlo but umzimba wethu awureact njengabantu abatya isidlo sinezifo siyalingwa but asireact ngohlobo isidlo fanele sisinceda kuso so uyahlala bantu okume entliziyweni yangathi utata sathetha nangosendisendini yaba ngazamulala kulaleki liyaringela ilizwi lithi izinto ezibekelayo suppose ziyakwehlela utheni ndiyathandaza kakhulu kusomanda ndaphinda buyela kutata yathi tata ndicela umthandazise andilazi lilizwi anditsho kamnandi kodwa inoba yintoni nam endibhlokhayo because ezinye izinto ziyakwehlela ube usitya nani isidlo so ndacela utata ndithandazise nam ndathandaza ukuze ilizwi okanye nesidlo siyitshintshe impilo yam ndibonakale ndikhuseleke nditshintshe total ndingabenzi izinto ekusokoza ndizenzi kodwa ndisathi ungcwele uYesu Kristu nam ndisamane ndisitya isidlo kodwa ndisenza izinto ezingafanelekanga so ndisamcela kakhulu kusomandla empilweni yam yokholwa ndinyaniseke kuye ndenza izinto ezifunwa nguye ndingekho phambi kwabazalwane ndingakholwa phambi kwenu abazalwane okanye xa ndisecaweni okanye phambi kotata nomama kodwa ndikholwe noba ndiphi ndizazi into yobana ndilikholwa nabantu bangade bayibuze kodwa bayibone apha kum inkolo. Amen. Ndizothathela ithuba ndithi subonga ndibulisa abantu abatsha, ndibulise
sisawusiso lokhoyo phakathi kwethu. Ndibulise i-ofisi yabantu abatsha ngokhethekileyo, amen. Nam ndiyabonga abantu wayilandela eyam impilo, haleluya. Wandenzela okuningi kakhulu empilweni yam, okungathethekiyo nje. Ndazama nakweli vangeli, itshomi yam isithi sinamatyala, tshomi yam inkonzi powerful, amatyala yacinywa, haleluya. Senza le tshomi yam, yathi itshomi yam kodwa mna masiyeni nje uba macinywe amatyala, mna ndineengxaki ezininzi. Itshomi yayibeka but ndandingaqondi ngalaa mzuzu inoba zeziphi ezingxaki athetha ngazo, amen. Seza kanti uThixo uqonde ngam ngeyam impilo, haleluya. Ndahlala evangelini, haleluya. Ndabona uThixo inceda impilo yam, ndayibona le amatyala iyadlula, zange kuthiwa uThixo ubhatalela amatyala, haleluya. Ndandimane nam ndingena kweli gumbi kuthiwa tata, amen. Utata athi bhatala phaa kule nyanga, bhatala phaa siphokazi kule nyanga, haleluya. Ndabona uThixo inceda, haleluya. Ndiphume ematyaleni, haleluya. Lithethe ilizwi lenkosi, haleluya. Ndithathe empilweni yam noma ndiyathile ndendiqonda ikhona le ndingekakwazi ukohlukane na utata wabantwana ndizabathini, haleluya. Zangathi utata ndizakutshatisa, haleluya. Ndafumana ivengeli lenyaniso, haleluya. Lafika layinceda impilo yam ngokumangalisayo, haleluya. Ndithi kandibeke egumbini athi sawuthandaza, haleluya. Ndambona uSomandla endidlulisa, haleluya. Ndithe kuningi kakhulu, haleluya. Ngelinye ilanga ndincokola nomisi suka endleleni evele emvuselelweni, athi abantwana bakho babi, ndithi abantwana basemakhaya, athi andingokolisa, athi hayi mani abantwana bakuvizitele, ihlale le nto empilweni yam, ndifumane imfundiso. Ndiqonda abantwana bamane bendivizithele ke ngabafumane iholideyi. Bathi abantwana bevizithile kwenye igame, haleluya. Kanti ndivuselela utshaba, haleluya. Wafika uboyfriend, haleluya. Wabe sithi ndizombulala namhlanje, haleluya. Zange ndayibona inkwenzo yohlukanisa umntu nabantwana bakhe, haleluya. Wabuthixo encedile ngaphakathi. Ndangena endlini ndakwazi ukumnika sisi wam makandikezele ifowuni, haleluya. Ndafowuna kutata, tata uyakothusa, akasoze akwenze nto, haleluya. Ndinike nje imizuzwana embalwa ndizawufika. Nam wafika uThixo wayinceda impilo yam. Ndandothukile kule ndawo ndandibekuyo ndibambe kuyo, haleluya. Abantwana basendlini sebalekile, intombazana ningena endlini, haleluya. Wafika utata wathandaza. Nalapha phambi kwakho ngosengenile, ndalila ndancincazela, ndacinga ndihlale emkhukwini ngazomtshisa ngelinye ilanga, haleluya. Kodwa uThixo obonelelayo, nam wandibonelela. Ndambona endiyombathisa, haleluya. Ndambona endinceda. Kuningi ukhona uThixo welibandla, ukhona uThixo welibandla. Mna zange ndilingwe zibhuluke ufika kwamapha, ndandilingwa inyamane yam, haleluya. Ndandibona kancinci le mifakelo, andizange ndiyenze. Ndandilingwa impilo yam eyayixakekile, haleluya. Wafika uSomandla wandinceda. Ndaqonda ngelinye ilanga utata endigodusa, haleluya. Ndaqonda bengeleni ndikwithethele, kodwa make ndingene njengathi ngxoko. Ndiqonda Nkosi yami, tathethe ngothethi nabantwana bam, inoba abantwana bam ndibakhulisa ndodwa, amen. Ikhona inhliziyo ekokrayo uba kutheni ungamsapotisa, inhliziyo mosika ifika uba hayi mani lo mntu ingathi yandikhayisela ngoku, haleluya. Ndiqonda ikhona inhliziyo ethi bawela nokumsapotisa mani lo mntu, ikhona inhliziyo eqalela uleqa. Utata wabeka, haleluya. Ndambona uSomandla efuna unyango ngelinye ilanga, kwindawo endisebenza kuyo. Ndinika ipromotion, kwathiwa nansi i-overall sesakho, haleluya. Nansi ikhompyutha yakho. Ndabuye ndizijonge ezandleni, andizange ndiye esikolweni ngokusimna. Ndinejimetriki kwathiwa yakho. Sebenza, haleluya. Nam ndiyambona uThixo wandibonelela. Ndincede endleleni yokukholwa. Bantu abathi ukhona uThixo welibandla. Mna ndiyangena ngala mnyango ndixakekile. Ndibhidwe ngamatyala, ndibhidwe zizinto zonke zobomi. Kodwa wafika wayihlangula impilo yam. Wandinceda, andisweli into empilweni yam. Ndibonga nje uthando lwakhe, amen. Ulilo kaJesu ukuthanga phakathi kwami, uhlala undivuselela.
ungelulanga kodwa yathi ngiyayizela inkosi ukuthi becontrol impilo yami be-remote control yobomi bami ndingaziphileli apha emhlabeni ndizenzele ngokwami ndithi noba kwenzeka ntoni uthixo abe khona ecaleni kwami nam ndazonwela inkosi ngo-2016 nam ke ndandizihambela but ndingazi into ndihamba nje nam ndiyigusha ndilahlekayo kodwa kwakhona ilanga elithi khawuthathe uyesu uzawubona ukuthi uzawusaphi yena nam ndavuma ngempilo yami ndibulela ke loo mandla ukuthi ndavuma ngempilo yami ukuthi nam mandamkela inkosi ibe ngumgcini wobomi bami ndibonga loo mandla ke ukuthi nam ndihlale endlini kathixo zikhona izinto kodwa kungelulanga nam ndiziqinise kuye kulaa mhla wasebhokotho esibangcwele abantu abatsha bafuna ukukholwa siyathetha nje thina sikholwa siyabagcwalisela sibaxela ngale nto inguyesu kodwa ndifuna uphosisa abafuna ukukholwa siyacela ke bangcwele imithandazo kumhla wasebhokotho west ukuthi abantu abatsha bakholwe nathi siyakhuthaza siyathetha bangcwele kodwa umntu azixele ukuthi mna ndifuna icawe andizacawe mna awuzundixela ngacawe mna Senkosi ukuthi kodwa ndithethile ngamazi wakhe ethe wanikeza ukuthi mandithethe naye noba yena akafuna icawe kodwa mna ndithethile unikile amazwi ukuthi mandiwathethe ndibonga loo mandla nam ndisekhona ke umhlaba waseGeorge ndizile apha cela amandla kaThixo ukuthi ahlale nami angezeleleke ngaphezu kwami sendikhona apha ndizotheza amandla ndingazanga ukuba ndizodlala apha ndizocela amandla bangcwele ndizocela imithandazo nam ndisengumntwana ndisayidinga inkosi kakhulu empilweni yami ndisamdinga uThixo kakhulu ukuthi qadwale ngaphakathi kwami nam ndiyibone indlela nam ndiyazi ukuthi uThixo ufuna mandiye khona ndicela amandla bangcwele ayikho into endiyifunayo ndicela amandla elihle igama wahlala phansi kwadlelwa ngempilo yami ndandingayazi ukuthi wenziwa ngabanye wayenza iminyaka so ndahlala ndisithi imfundiso alikho kwicawe necawe ndandiyakhona ndandiphathela ndiyojonga ukuthi ikhona ndasokona ukuba nale nto irongo kuba ndifuna ukuphruva le nto iyo ukuthi nyhani ayikho inkolo kodwa ndibona ungena kwam kwelivangeli ndabona umohluko sisimanga ngeyona ndlela usathane endilwa elona hlobo lamangalisayo khulu azawuzinikela sendilile sendithethe konke kutata ndikamlulile kodwa lena ndandishiyile usathane eyona nto wandilisa ngayo esithi nantsi lena ayikho into enjena bukho ubungcwele abekho abafundisa abanje abekho abantu abaphila hlobo kuba wayeyazi ukuthi ndibambile nalena into kodwa ndayithetha ndambona uJehova engincede kakhulu empilweni yami ndandingenalo uxolo bangcwele iminyaka ndamzonda umntu wathi wayongena kodwa nokujahova lokafika watshintsha yami impilo wandinika ukuzithanda wandinika ukuziphumelela kuba mandidlula uxolo bangcwele ayikho into engandenza ngakhona ngekuxole kuba ndandizibuza imibuzo emhlanje zona ndingenampendulo yayo sithi ndiyacela basebabuye ndibabuse bathi bongekho ukuthi ndibabuse bafika ndileka umnikazi ndofuna impendulo waphendula uJehova wathi izakumkana izakumza eyabanika nakhula baphakathi bangcwele
nami kanijona ngazibona ngifana nabanye abantu athi sefika usathane sithi nothi wena ngekho umuthathe ngoJehova ngekho ukwenza lokhu kodwa athi uThixo wena uzawuma yakwenzeka mntana mnteke kudlule kodwa likhona ngoku njengoba uJehova sahamba nami ekholweni kwami bangcwele osangithwele maxesha onke abanjalo ndivuselela esithi wena ndakwazi ungekabikho ufuna ukuxelele into angcele izinto ngawe noba sezifika izinto banangibuzo kodwa likhona yodwa ukuthwala abangcwele nguye empilweni yami emihleni yami yonke ewahamba nami yandelusa ebesendizixelela ukuthi ngize emvuselelweni okodwa waziveza ukuthi uThixo kuba ngibonile kulo nyaka osiphelile into endibethileyo belingihambela ngaphambili uJehova bekuthi bakwenza beyibethile endaba mina beboleka imali endifuna ukwenza kodwa kulo nyaka nathi Jehova ngicela uliphele ithuba ukuthi mandenze inyaniso inkolo ndiyenzisise xa ndingenayo mhlambuluke futhi wena uyazi kodwa kwivezi licebo ngomzuzu wokugqibela ngambona njalo futhi yena kandishiyanga usoloko ehamba nami ndiyamcela ukuthi inkolo yam ngamaxesha onke ngikholwe ngamaxesha onke ndiyazi ukuthi undithathephi ndingamlibali xa zifika izinto naxa iphendula izicelo zam ndingamshiyi ndiyazi ukuthi apha ndithathe kona lekho umuntu abanozipha kandawo kuba into sentlizweni ayibonakali kandonwabile ngaphandle kodwa ngaphakathi kwakonakele ndathetha ebantwini bonke nakwifemeli yam ndisithi kwenzeka oku noku kodwa babendiva bengandivisisisi bona kodwa nathi ndithetha noThixo uThixo wayiva intlungu yam wayisusa yena kuba nguye yedwa obhayo olisambonge ebutsheni bam ndithi andibali iminyaka endingathixo kodwa kungenxa bakaJehova inkosi ndisikelele ngoba uThixo usayithanda impilo yam bangcwele uThixo usandibekile esandleni sakhe bathandekayo indlela okholwa inde bathandekayo kodwa uThixo usandigcinile ubutsha bam sakugcinile esandleni sikaJehova inkosi ndisikelele ndibonga uThixo wendiwuyulayo ke mina bathandekayo ndiphansi inkosi ndisikelele usathane ndikivile inkosi ndisikelele kodwa lafika ivangeli endandingaliva bathandekayo ekwakuthethwa ndingeva mna bathandekayo ndifuna ukwenza le nto ifunwa ndim kwakuthiwa xa kuthandazwe endlini bathandekayo mna ndibe ndingapha kwamasango inkosi ndisikelele kodwa uThixo namandla inkosi ndisikelele owandisindisapho inkosi ndisikelele ndithi Jehova mandikhumbule uThixo bekuthetha emhlanganweni kwathiwa khumbula apho ulambe khona ndithi Jehova sendihambe kakhulu nobusathane zam ulikripha mandingavumi inkosi ndisikelele ngoba usathane uyasithatha singabantu abatsha azivezi izinto ingathi zintle inkosi ndisikelele siwequleke sithatha inkosi ndisikelele kodwa ndiyambonga uThixo osandifihlileyo bathandekayo ndibonga ivangeli esandigcinile ndibonga uThixo sahamba nam usekhona uyesu abantu abatsha uyesu uyamgcina intombi uyesu uyamgcina umntu omtsha zikhona zonke izinto ndithanda bathandekayo kuhambeni kwethuba singabantu abatsha bathandekayo usathane uyasiqhatha xa sihlangene siyalingana inkosi ndisikelele okokuqala uyiswa ngomnye umzalwane abeke izinto bathandekayo ezikwenza nawe uyikhumbule le nto ayithethayo uyibone indlela elula inkosi ndisikelele ithenge intombi kum bathandekayo noba singakholwa ukholwa uphinde uwe ndithi nalaphola namamkela uyesu futhi zange
ndiphinde ndijike njenokholwa ndijike mna ke sisi into ndayenzayo ndaxa ukuthi mna Jehova if Nkosi ndiyasuke endleleni yakho engumthathi Nkosi ndisikelele indlela iyahambeka Nkosi ndisikelele ngoba umuntu uzazokushumayeza ngokulingwa kwakhe Nkosi ndisikelele kodwa ndiyayibonga iNkosi ethi ukuyithatha kwami ivangeli njengomntu omtsha endayimela abathandekayo azuzungabikho izinto endleleni kodwa kudingeka uzibalekele kudingeka ukuthi ubuyele kuThixo kudingeka ukuthi uyovuma ngoba sithi thina sesikholwe kakhulu woyikho uyovuma lento ilisikizi yivume ngoba ngenzima ukungcwele ndiphazamile pha apha ndiphasendenza pha kodwa thina sesithi sesikholwe kakhulu ndiyambonga uThixo ondimandayo ndiyambonga uThixo ndenza ukuthi ndithethe inyani ngempilo yami Nkosi ndisikelele ngoba ndisafuna uhamba noJehova bathandekayo andiziboni ndibuyele emhlabeni Nkosi ndisikelele andiziboni ndiyongcamula umhlaba Nkosi ndisikelele ngoba into endayivumayo igolide eyandimlandayo ekuqalaleni Nkosi ndisikelele ihlabathi lona lidlale ngami Nkosi ndisikelele awunothi usena-16-17 years ubesongibela iphandle Nkosi ndisikelele kodwa uThixo wayenenjongo ngona ngenamzali lapha mina ndikwazi umjika usista wami ndithi ndizakwenza ndifuna ndim alibeke ixesha abathandekayo athi ngo-10 ubuye nomla ndabuye nabuya kabini kathathu ngo-10 abethu 12 ndingekho ndisethaveni Nkosi ndisikelele phaa ethaveni zintoni ezenzekayo yena kekho Nkosi ndisikelele usathane edlalile ngempilo yam ndagcingela kwamemva ndathi Jehova ndingaze ndikhoxe lento igolide ndifumeneyo ndingaze ndidlale ngayo ngoba ndafumana into yokuphila abathandekayo eyandiphilisayo empilweni bathandekayo eyandakhayo Nkosi yam engcwele eyabuyisa isidima sobutsha bam ndisathi sekhona uYesu ungavumi uqhaza neshomi yakho ungavumi neencoko ezibheke ecaleni ngoba iincoko ziyasiwisa abantu abatsha iincoko ezithethwa ngabantu abatsha ziyasilinga zemitshato Nkosi ndisikelele ngoba abantu abatsha xa kuhlangana ngumtshato bathandekayo umoya engcwele sicela imithandazo koomama ngoba silingana sisonke Nkosi ndisikelele xa uyifumene ivangeli yazinto ozoyifuna sasingasange uzofuna imitshato awukwazi usuzutshata sonke Nkosi ndisikelele badla ngotshoseebathi asizutshata sonke Nkosi ndisikelele entliziyweni yam kufika into ethi Nkosi yandinibonela yandizenzile zonke izinto zandibone nto Nkosi ndisikelele uThixo usahamba nam ke bathandekayo lumka incoko bathandekayo ezisilingayo endleleni lumka umntu osexa kwakho uba uvula ecaleni suka kuye ngoba bathandekayo uzakuwa ezinye izinto ziyasiwisa Nkosi ndisikelele kodwa ndibonga uJehova endamzuza kulaa nyaka ndamzuza ngawo ndisathi Nkosi ndisajonge kuwe andibuyi ngemva ndisafuna ukubheka kuwe Nkosi ngoba bathandekayo asikholele ukuphele lapha mna ndikholele ukuphele lapha bathandekayo ndifuna ukubonga uYesu bathandekayo ndikholele izulu ndiyazi ukuthi mna akho nto intle bendenzela uJehova akho nto ibhetele ndibekayo kodwa ndibona uThixo bathandekayo osesihlalweni bathandekayo ozuze ikhaya lam otshintshe imeko yasekhaya ngenxa yalo Thixo omongcwele esithi kasihleli kuye bathandekayo ungathi xa ngekho bazalwaneni xa ndisemakhaya ndizozenza zonke xa ndiphantsi kwabanye abantwana ndenze ngendlela ebenza ngayo hayi kuthiwa maziphume kubi Nkosi ndisikelele ayikhendaze ngoba ifemeli yakho wena ungene ezintweni ezenziwa ifemeli Nkosi ndisikelele ngokunoYesu Nkosi ndisikelele moya wengcwele nento ongayaziwe moya wengcwele nekhaya abathandekayo kwathi xa kusenzeka izinto kodwa yaphinda ngabazali bam abazothi hayi siyanazi lina nisindisiwe kweli khaya utata wenu usudlulile kweli khaya siyanibiza nje ukuthi sinazise ngokwesiko lalapha ekhaya emaqwathini kuyaziwa utamama kubefaka sinixolisa ibalane kodwa ngenxa yenkolo yenu nenkolo kamama wena sizunxibisa sihloniphe into enyambanayo then uthi into yakho mayaziwe kwindawo ovela kwinkosi ndisikelele ukuthi Jehova sikunene inkolo abantu abatsha sanukuvuma ukhatho Nkosi ndisikelele sanukuvuma ukhatho esikolweni uzofika phaa esikolweni kukho abantu abatsha abahamba ngenye indlela Nkosi ndisikelele suvuma sulikezela ngawe yilwa ngoba Nkosi usathana bathandekayo usiyambela phambili Nkosi ngcwele uzawuthi ungenanto abanye bazophatha i-iPhone phaa esikolweni ndanditshilo ke mna ke sekethe xa beyunivesithi nathi abanye bazoba nee-iPhones baphathe izinto bathandekayo wena uzawufuna ezaa zinto zingekhoyo kokwenu uJehova namhlanje ngawe igolide liwahamba nami Nkosi ndisikelele usathana uqonda ukuyithatha bathandekayo masibaleke nathi Nkosi ndisikelele thina sibelela phasi ekhaya eJerusalema ekhaya Jerusalem
Umnandi kuba lapha. Ndiyabulisa kootata, ndibulise koomama, ndibulise batsha, abantwana ndibihle igama lenkosi. Bathandekayo xa ulikholwa uxanduva. Xa ulikholwa uxanduva. Kunamalungelo kuThixo axathana nabalungu basemhlabeni. Asikwazi uthetha inyani ngoba kaloku ibali lakho lichaphazela umuntu. Uyafa the same person funeka umkhusele ngoba kaloku afunekanga wenza intlekisa ngayo emhlabeni kodwa impilo yakhe ixhomekeke kule nyani. Ndifundise emva kwemini ngelihle igama lenkosi. Ndiyambulela uJehova onothando, ongenazilandu, oneplani. uJehova unemasitabilini ngempilo zethu. Nabathandekayo ukholwa kwami. Umntanami noba wayenonyaka oneenyanga eziphako 6-7 kanje. Umntanami wesithathu at the age of 26. So ngokanonyaka into yoba ndina 27. Already akudingeki uba ndikucacisele uba bendiziphethe njani ezomntana wentombazana okhulayo. Wafika uThixo ndisesibhedlele ndingakholwa ngoba inyani yethu ndiyayazi. Ndayazi futhi ukuba imeko endikuyo ayidingi bulumko bam. Kule ndawo ndikuyenza uncedwa nguThixo yedwa. Ndifuna unikhumbuza ndiyacela. Awusoze ukwazi uziphilela ngengqondo yakho. Awusoze ukwazi uthatha izigqibo eziphuhlileyo because uclever, because usmart. Andiyazi uba ndingenza njani ndiyigcinise ikungene uyi-embode in your everyday life. Xa kufuneka uthathe isigqibo ukuze uThixo uba uthini, ingaba ndisendaweni erayithi na? Ngoba sigaxeleke ezintweni because siclever. Ubungazi ukwenza ngale ndlela ulunyukiswe wacetyiswa ngayo because uyakwazi ukuzenzela. Mna ukukholwa kwam ndibanjwe ngesikhathi because inyani ndiyazi kade ndingeva. Esathetha usise vula inkonzo uba masithandazele ukufa, masithandazele. Ngoba inyani siyayazi kudala kuthethwa phezu kweentloko zethu. Kufuneka uThixo athethe kabuhlungu. Kufuneka uThixo akuyekele umhlaba udlale ngawe ukuze uze ke lincedwe ngoba ngoku sewutyhalwa yimeko kodwa inyani buyazi. Kube kukho abantu uThixo engezixakekise ngabo abangayazi inyani. Mna ukuze ndikholwe ndadlala kwi-HIV. Ngebirthday yam, my 26 or 27th birthday, ndisesibhedlele ndidiagnoswa kuthiwa umntanam. Andizange ndayithetha into yoba umntanam ndamsulela because kuthiwa mandimkhusele. Kodwa inyani uThixo uyandixelezela bandithethe. Ukuyikhetha kwam inkosi ndaphantsi ushiya isidumbu ngemva. Utata umntanam wazama uzibulala. Xa ezama uzibulala lityala lam because kaloku umshelane. Xa uzolile uba nesazela soba one uzolile and kuzolile kwakho ngona nabanye abantu. Ingase si-understand uba apha empilweni yakho kukho iimpilo zabanye abantu. So xa wena udlakathelisa nobu bomi baba bantu buxhomekeke ekubeni uhambe kakuhle ukuze baphumelele. So sigqibo sithathayo asichaphazeli wena wedwa nokuyathanda noba awuthandi. Ndifumana ikholi ndikwa-anti ngentlahla kabawo athi umama weboyfriend ndinokuphiwa baleka uze. Aphangela esibhedlele ke kubakho laa nto ingathi unolwazi kakhulu mhlawumbi ungamstopha umntu angagubhi noba sebhubha. Ngoba ndiyacinga inoba wayenethemba uba ikhona into ezamstopha uba uthi xa uthatha umphefumla ndiyazi. Wafowunela mna baleka uze mntanam uyafa ndizamthini. Ngentlahla ndikwa-anti athi u-anti akho kwaloo nto mntanam hlala apha phantsi ukhona. Ndiyambulela uThixo ngoba yayiyitrepu leya. Ukuba ndandilo mhlawumbi ndandizawuphinda ndibe nosizi ndiphinde ndigaxeleke. Ukugqiba kwakhe ukwenza zonke ezo nzame wakholwa. Waza apha enkonzweni wafika wakhonza ukuthi wanguzalwane. Ndahlala
ndinelibala bendilibaleke emhlabeni nanku ngokumzalwane ulapha phakathi kwethu. I can never share inyani yami ngokupheleleyo ngoba kunalo muntu ndimkhuselayo ba uba ikhona imfobe yoba ukholwa manyani bawo angonziwa ndim. So mna mandikholwe kabuhlungu ngomuntu oyazi inyani but okwiplan yakhe ukuhlambulula kuyanceda abantu abatsha. Yazi le mpimbi ucimba fana uyakohlula ilamandla khawuhambe uye enhlambulukweni uzokwalulekwa. Inkolo ingo-one size fits all. Kunyanzelekile uye egumbini ngoba isaluleko zasifumana phaa isayizi yakho wedwa. Futhi noba esethetha usisi Yolanda ba siyathetha siyathefana. Ithi makale enhlambulukweni xa ezogaphela kuwe suvuma ngawe ngoba alikho icebo elizophuma kuwe nilingana nisokoliswa into eyi-one elizomnceda nayo noba uyathanda. Uba umcebisa uthi yenhlambulukweni dadewethu ngoba ayikho nkulu le nto isohlulayo but asifuni yokuhlangula sisafuna uzama. Kanti xa wamkela uYesu womkela umntu uzigobela to take care of things. Ake simvumele uThixo athathe adlale indima yakhe. Mna ndikhumbula kahle ba ndikusokole ukukholwa ekuqaleni ngoba ndithi xa ndiqala ubaleka ndibanjwe ikhunjuzwe nangabazalwane ba ingathi ndiyamqhayisela umzalwane. Ndikhumbula kwigame kwanyanzeleka ndixabane nomama. Kwathiwa awuzazi into oyifunayo. Uyawathanda kaloku amadoda ndiyayazi loo nto leyo. Nantsi iproof nabantwana abathathu xa ethi ngoku ufuna uthatha wayengavumi. Ngoku bendisamkela uYesu bendincama. Ndawuncama umthatho mna ndizizamele andinasirhorho. Yabona kule ndawo ndikuyo andinaso nje isirhorho. Ndizijule enkosini ngokupheleleyo because ndiyazi ndizizamile i-master plans zam azasebenza. NdingokaThixo ndiya apha ethi mandiye khona. Uzawukhunjuzwa kodwa zazi ubukhethe ntoni futhi zikhumbule uba kutheni kanene bekutheni uze ndibe lapha kwasekuqaleni. Ndikhumbula kahle ndikukumazwa buhlungu kumama ukuba after ndizamile ukuthetha ngesimilo ndiwakhetha amagama wam uba andisawufuni baba, yazi andisawufuni umtshato, yazi andisawunqweneli but andimsoli ngoba i-history yam kuthiwa mosimoto ilandelwa luthuli. Uthuli lwabo lusandilandelayo lusaphruva ngohlobo. So ukuthetha kwam akutshintshi into nembonakalo endibonakala ngayo. Ndathi kumamam ukuba mama uyambona uba urayithi for uba nguyeni ndiyacela ntombi endala umzame uzuthi xa sewuhambe indlela ubuye ke ngoku uzondixelela mhlawumbi nam ndamnika itshansi xa umapruvile. Kumhla wagqibelisa ngoku mamam ukuthetha ngaloo nto. Ndiyambulela uThixo ngoba uThixo wandenza ndalibala ukuba kanene kukho umzalwane olapha ngenxa yam ozele nto zimbi futhi andikwazi uxelela bani. Kufuneka ndibike kuThixo wandithwala uNkulunkulu. Ndiyambulela lo Thixo njalo. Bantu batsha ayikho nkulu le nto isohlulayo mantombazana. Ndive kabuhlungu ukuthetha utata uncithe emhlanganweni ka-national kulonyaphelo wathi si-weak. Ndaqonda unyanisile si-weak kabuhlungu incinci. Yazi ugqiba kwakho ukwenza isondo yazi wenyani ngoba akusinguwo nomzuzu uvumile wazifaka kulaa nindu ivuku ungqondo ubhadle ba ube sewonile. Make sicinge uthe utatwini lethetha wathi nina abazalwane niqale nitye. Xa usohlulwa yinkonzo yokuzila ukudla ufowuna sewusityile waye ungathethi ungekatyi uzoncedakala. Sithandaze uthi uzoba namandla wena uqala uzazi uba iyogathi okanye intonto ndisefrijini izakunceda uye kuba dizzy before ufowune. Yile nto siyenza ezolweni, yile nto siyenza xa kufika isilingo uqala uzihoye uthi usogqiba ubona uThixo ukhona. Ukhona uThixo, ukhona uThixo, ukhona uThixo. Ungade kuthethwe kabuhlungu kuwe njengakum. Mna ndinenkani
kwafuneka ndibanjwe ngesikhathi ndistritsho lonke ulwazi namacebo am ukuze ndive. Bodade wethu ndiyanicela, wena osewuncede wenkosi, masibambane ngezandla sidonse nabanye baninzi badinga uncedo kuba sizoyekelela sotshabalala kungaphinde kuthiwe intombi ziwiki. No more ndiyanqaba, no more. Asikho wiki singamavila, asifuni uthandaza, asifuni thandazani, ikhona impilo Yesu. Mamelani, uyafika uThixo ebusuku, uyafika. Awunawo uthongo, uyazazi uwiki, ulalelani, ulalela ntoni? Ngoba ningathi sewelile, sisemhlabeni, sisemfazweni. Uyazazi inyama yakhe yakusokolisa, kodwa ulala uphoshisa imilenze. Why? Ntombazana, why? Aphinde kuyosilipe, aphindi. Abohlangulula, uThomi wakho ongangawe akanalo icebo, akanalo. Uthe utata umfundiswana Shubela ngenye imini wathi izaluleko azifani. Sukubuza kuThomi ngoba laa nto beyixelelwe i-right for yena, wena yakho yahlukile. Wena ukuhlukumezeka kwakho akufani nokwakhe, amayeza esiwadingayo awafani, idoseji ayifani. Angothathe yakho ngoba le yakhe yeyakhe. Wathi utata xa ecacisa wathi abanye abantu ngamakholwa alandelayo, abanye ziinkokheli, azifani zaluleko. Into ebizelwe nguThixo ayifani nale uhlele ecankwakho. So xa ndizobuza ku-Asanda ngoba ndimthanda udade wethu, u-Asanda unendlela yakhe, ubiziwe nguThixo, ufuna hambe ulayini ethile. Mna noPhiwa uThixo unelayini yam, akazukwazi udade wethu, uzandithandazisa kuphele. Abantu abathuthe uzisithemsi ndinganilibazisa ngemvuselelweni. Emntanzane wathi ibanesiguqo ngoba ndanicela ayithandele Ntombi. Masike siwathathe la macebo, akho nto sizayiluza. Sike sizamele 3 hours ke sisithemsi sijonge izasenzela ntoni, ngoba sibonile ukulala neendaba kuyasibulala. Masitsho ingoma uJesu inkosi school elihlika leMissions Kristu. Amen. Namangcwele nje ibuleli inceba endayenzelwayo. Namangcwele lo mhlabelelo ukuthi wasisindisa sikuyo ingozi. Namangcwele ndasindiswa ndikuyo ingozi mangcwele. Ndancedwa namangcwele. Ngaphandle kwenceba yakhe namhle khona mhlawumbe ngengabanga kule ndawo. Uma umhlawumbe kule ndawo inceba yakhe nami ndikhule nje bantwini ndimfana ungahoyanga nkonzo ozonwabelayo ozenzelilo zakhe bantwini othembe kakhulu amandla wakhe because uncedo ndandingayazi uba nami ngaze ndimfumane enkonzweni nabe ndisebenzisa amandla wam ndizinceda ngendlela zam kuyinene xa kuthiwa bangcwele
amandla anemihlaba angazifikelela kuyo. And xa ungenaye uThixo bangcwele, uSathana uyakwazi ukufumana bangcwele. uSathana bangcwele wayewafumana nami bangcwele. Kunzima kumangcwele, kunzima kakhulu, kodwa ndiyambulela uSimakade owandisindisisayo. Ndiyambulela uThixo owandisindisisayo. Ndamfumana bangcwele, ndeza kuye. uThixo wandinceda bangcwele. Wandifumana ndingamazi bangcwele. Nam ndiyayibulela loo nceba azikum, kodwa ndamamkela bangcwele. Ndeze endlini yakhe, ndandifumana nam uncedo. Ndibonile nababa kumangcwele uba uThixo ukhona ngawo amaxesha onke. Uyanceda umntu usengxakini bangcwele. Uyanceda umntu usengxakini. Ndithe ndisendilapha bangcwele, ndandingekho mde kakhulu kuzini labangcwele. Yayingezo njongo zam uba ndiqoba ndandifuna nje uncedo bangcwele. Ndafika apha enkuzweni ndancedakala. Ndabe ndiqoba ndihlelanga apha enkuzweni, kodwa bangcwele ndabona uThixo esebenza kum. Ndambona uThixo engena empilweni yam. Apha ekhaya bangcwele kuthiwa kuKwaMphilisi, kuthiwa sisibhedlele iCollege. Ndibonile apha kum loo nto leyo bangcwele. Ide yanoplus apha kum because iye yanerehab bangcwele. Kulaa mntu ebezithandela ukonwaba bangcwele, uba nge-weekend ndizonwaba, weekend na-weekend ndizonwabela. Inyanga nenyanga, xa kufinyanga kufinyanga ndiyazonwabela. So nam ndifike bangcwele ndikuthathaka apha. Kodwa ngokwezwi lalapha qho ndise ecaweni, qho ndise enkonzweni zaphakathi evekini, ilizwi lenkosi nam bangcwele belifika kum lihlabe. Kuthiwe lahla into senazo etasini. Kuthethwe nje bangcwele kashunyayela kuthethwa nam, kodwa nami inkosi bangcwele ilisebenzile enhliziyweni yam. Nam bangcwele nje yafika into kum yathi no man uyakhonza ngumntu wenkonzo, okunye nokunye akunawukwenza. Kodwa bangcwele izinto bangcwele ebezisenziwa bangcwele ngaphandle, bendisenza ngelaa xesha ndikwazi ukohlukana nazo bangcwele. Khange ndinide rehab bangcwele, uThixo undibhile nje inhliziyo yokuba ndivele ndiyeke. Zange ndifike apha enkuzweni bangcwele ndabizelwa ecaleni, kwathiwa ke apha kuselwa kuthwana, kodwa yafika nje apha kum enhliziyweni bangcwele uba le into andinawenza ndandilapha. Ndavela nje ndaziyekela bangcwele. Ndiyambulela uThixo ngokufika enhliziyweni yam bangcwele. Nam ndiyibulela ke bangcwele isigqibo endasithathayo. Ndayamkela inkosi nam bangcwele njengomncedi wam, umntu wandifelayo. Nam ndiyacela ukuthi xa ndipha amandla ngalo lonke ixesha, ndikhoze ngenhliziyo yam yonke nomphefumlo wam. Nam bangcwele ndenze ekulindelweyo kuthi apha singabasha. Kutshiwo kuthethwa kakhulu bangcwele, kodwa masivangele umsebenzi wethu. Nam bangcwele kwindawo endihlala kuyo, nam bangcwele, nam ndiyacela ukuthi xa ndipha amandla, nam ndihambisa izwi lakhe, nam ndihambisa udaba. Kutshiwo bangcwele kodwa umphumbi nawo umphumbi kulo imvula ezayo. Nam ndizabaxelela bangcwele apho ndiyakholwa uba ukhona imvula ezayo. Haleluya, haleluya. Jesu, Oh
abasha igama lenkosi omama sange sikuze igama lenkosi uthandekayo igama lenkosi nami sazi ngibonga inkosi. Haleluya. Amen. Ngoba incwadi efundekayo umuntu wonke mayibonga inkosi. Mayibonga inkosi bathandekayo. Haleluya. Kodwa nawe bathandekayo ngibonga ukuyiswa. Mayibonga inkosi. Haleluya. Moya wengcwele. Ngibonga uThixo ongkhululekileyo ezasemhlabeni. Mayibonga inkosi wangcina ezulwini ikhabinethi yakhe. Mayibonga inkosi. Haleluya. Inkosi wathandekayo indlela nkonkosi. Haleluya. Ungcina ngoyingcwele kudala kubantu bayabeka ungcina kuyimani. Mayibonga inkosi. Qha ngokunabo bekwenzekile. Mayibonga inkosi. Mayibonga inkosi uThixo ndenzile into enkulu kangaka. Phinde nihlale phansi. Mayibonga inkosi. Bathandekayo igama lenkosi ndawo namangcwele. Umnyango wandika uboni tu. Mayibonga inkosi. Ngeke ngizwe kaThixo endawo abangcwele. Nawo insizwe. Hayi uThixo angayinka. Bayiphela khanda zendlini. Namba zenza zonke izinto kaJohn. Hayi mayibonga inkosi bangcwele. Baphela tuno amen. Baphela nothandaza. Mayibonga inkosi. Nabona nisemnyameni nyana. Mayibonga inkosi moya wayingcwele. Ngifumane imisebenzi ngiluze inkosi. Mayibonga inkosi inhliziyo yami dawo ngiqanokubuyela kuThixo inkosi. Into zami zingalunga. Mayibonga inkosi ngihlale ngikhumbule ngezaluleko. Ngikhumbule nabazali, ngikhumbule ukungcolisa, ngikhumbule ukuthethiswa. Mayibonga inkosi bathandekayo. Yahamba iminyaka mayibonga inkosi ngikhumbula. Mangcwele ndilahleka ndisiwa ngcwele ngcwele inyama iqashe ngcwele into yonke. Impaka manje nomsindo. Mayibonga inkosi ndidilita i-messages asive. Abazabane emsindwane ethetha kulesinkhati. Mayibonga inkosi afumaneki. Mayibonga inkosi kodwa sibonga uThixo. Kodwa ngithandaza bendiva. Mayingcwele ndibona ukuthi uyathandazwa bekhaya. Mayibonga igama lenkosi ndiva kodwa umnyango wecaweni ndingawubona. Hayibonga inkosi. Ndisindisweke bathandekayo ndisezi izinto kodwa ezinoqhatha eziwakwama. Mayibonga igama lenkosi uSathana ebenganiphumlisi. Mayibonga inkosi bathandekayo besela ngolwesihlanu ngila neholiday yaMonday. Ndinensuku ezininzi. Mayibonga igama lenkosi bandiphala. Zandehlela izinto manje ngibona nje signs ba apha. Hayi ngiyabizwa. Hayibonga igama lenkosi. Ngikhumbula ngumuntu nje ozithambeleyo. Kwangicaba lo mina omele ufune yolala ndayolala. Bathandekayo sanahlabamba sanaphatha nemele. Namba lithatha imele endlini. Mayibonga igama lenkosi umuntu eqhuba ukungekawuthi. Mayibonga igama lenkosi. Abikhona nje insizwana encinci indlela ngoma. Mayibonga igama lenkosi lathi ndisatsho nje apha. Mayibonga yantsala nje ngehuthi le bathandekayo. Waphuma umkhosi wawukhona apho bathandekayo. Ndahlatywa bathandekayo ndahlatywa. Bayiceka ndifile ubrother wami ndaye esibhedlele. Mayibonga inkosi andifikayo pha bathandekayo. Ndikhona sendilele nje uba ndisalali. Mayibonga ukuthi andifile ngayo nabazi abandayo. Mayibonga inkosi. Haleluya. Ngacinga ndifile bathandekayo ngoba igazi nafike nathi ndibaleka ke apho wonke welokishi uleqisa nezikhali bathandekayo. Mayibonga inkosi ukho abanqandelayo apha, ukho abahlaselayo kwalapha. Ukuwa kwami ukho abakhabeze bahlabe emlenzeni. Mayibonga inkosi. Ndafika ngendlu
Kamakazi wami ndafika nje ngayabona icango elivulwe ndafika ndakhaba ndangena ndafika ndalala kwafika ifamily yami ndakhalelwa ngamanzi khona amanzi ayandibhudulisa njengoba sendilele ukuba ndifile bathandikayo ngabe bakhathazekile bathandikayo ndasesibhedlela ndathungwa kabuhlungu awutofa notofa kaloku bathandikayo ulincila awukhathalelwa nabonesi lemiyo mayiwegama ungenwa nje uromo njalo mayiwegama bawo mayibonge inkosi ndahlala phansi hlala ifamily into angazange yahlala zifamily ndahlala zifamily ngamanye ngihlala emithi moto zathufe mayibonge inkosi kwenzeka intoni sengathi ngivile bathandekayo ndiqhubeke mayibonge igama lenkosi kusokwalo unyapheleyo bathandekayo kodwa hayi bathandekayo into zami zihambe kakuhle tuku mayibonge igama lenkosi andiphangeli nasemsebenzini ndifumene ne-internship kwamasipala nale course andifundele mayibonge igama lenkosi kwayona bathandekayo ndiyasebenza but isimnyama bathandekayo siyandilandela mayibonge igama ndibona ndenze ntoni mayibonge igama lenkosi nabo umsebenzi ngingawuprova nangu but ndinesimnyama nje sindilandelayo mayibonge igama lenkosi kade ndineminyaka i-contract zapha is 1 to 3 years mayibonge igama lenkosi bandi mayibonge kodwa yeyami ya-terminate wayeyakoyi-1 ndifika ngihamba yodala bebekhona mayibonge igama lenkosi endahlala phansi ngangcola nabantu sithi hayi mayibonge igama lenkosi into zami zawulunga khona mayibonge igama lenkosi ngizoqala ngakucaweni yini zoqala ngakuyenkosi mayibonge igama lenkosi ngoba liphoxa ngathi qha siphoxa nabazilwane bebebuka bebefunda inkonzo enkulu yokhona amen banjani ngasandathanda ukunina mayibonge igama lenkosi ngathi uthixo nje ngandinceda mayibonge igama lenkosi ngendlela nje yakhe abantu bazithathele njengomna ngendlela yakhe mayibonge igama lenkosi wala kulo nyaka kuphele bathandekayo ngoSeptember mayibonge igama lenkosi sizayo nhlangano umthatha umfana unqamele ngancamana yazi noma yamaqele njalo leyintsha engikhuthaza lungisa umzalwane yaseKapa ngivume nje andizuya mayibonge igama lenkosi ingekho futhi bembambileyo umsebenzi waphele ngoJuni ihleli ngokuzo nyabani bezokhaya ngo-February mayibonge igama lenkosi ndihleli nje endlini mayibonge igama lenkosi ndaphinda ngayosela kuthandekayo mayibonge igama lenkosi abanisela nabo abukhona ndiyena qhwa mayibonge igama lenkosi sesengibona ukubizwa bonke ngigama wayecela ishomisa wayeshomisa ngendlela nabo kudala sindihalela mayibonge igama lenkosi kwazezimbini ke ngobathandekayo lesathina ndinjalo ndiphaphande apho kwale target andiyazi ukuthi nalo ndayiqhwaba but apho kodwa ndabona nditsalwa nje ifamily yami because ngaphansi koba bendinento yoba ndibethwe ngumntu abaphili andingcono kuba bendibambelele kulo mntu nakowa ndibona ndibuzobusindile ndiyaxushwa nje ngento yonke bathandekayo hayi ifamily yami yazondipha apho nam sendiqalisa uthetha phumile makwegama lokandifaka zange ngambetha kum ngoba ndikhulela ndiyandifayithe ndake ndayoyisa emhlabeni wanonwazathanda nemilo kodwa nathandekayo wesiphinda ndandahlalelefile mani wam azikhathi ukwecala ngabe ndidume ngathi ngomvundla awegama lenkosi mane ndizityiityapa ndihleli makwegama sibasa nabafana babini abanye ke ngoku ahlamba kwahlala ndakhona hayi ndizawufanga abo makwegama lenkosi boya wenzo endiyazibona makwegama lenkosi le mayeyogqibela mandendlini yenkosi uthixo lo uyathetha ebesikuyothanda into xa bayisenzi elele kwentliziyweni yam befinishe iyandibisa makwegama bendingayiboni ngoba bathandekayo ngabo abarongo hayi ngabo bathandekayo uthixo lona uyandibuyisa afika ndahlala endlini adanza ke ndiyeke ndihlala uNovember thatha isigqibo mayibonge igama lenkosi ndathi ndifuna ukuyela enkonzweni nathinda notata umbangela thina notata jabula makwegama lenkosi ndathi ndifuna ukuyela enkonzweni ndifuna ukuyela kuthixo
mayibona igama lenkosi ngoba khona endingayizamanga abangcwele mayibona igama lenkosi ndi-apply ngafumana imisebenzi mayibona igama ndabuyela bathandi kanti inentloni mayibona igama lenkosi nozongena mayibona igama lenkosi xa ndingenayo apha etshoshi ndafika bazake ndawukele ungashiyeke andamkelekanga mayibona igama lenkosi bandamkela abazali bakhe mayibona igama lenkosi ngendlela emangasayo mayibona igama lenkosi ngoba ndathi mathandeka sendleli nje moseveni qonda ndiyavuma ukholwa ndavuma abathandekayo mayibona igama lenkosi mbizo Thixo ndiyavuma ukholwa mayibona ngoba le nto le ilapha ngoba ndilwa okukholwa mayibona ngoba uThixo bathandekayo ndibizele ukukholwa mayibona igama lenkosi ndifuna le njongo sendilapha abangcwele mayibona igama lenkosi bathandekayo wena songekaphumi bathandekayo ungaphumi mayibona igama lenkosi ngoba impilo yayingene lula kangaka ndiyayisokola haleluya ngoba ungena kwamabalizane ndiyazikwanto yafika ndehleka kodwa namhlanje ndiyayisokola ngoba ndiyayazi ikhona into engingenayo endiyaziyo endirhalela iphinde ifike ndizawufika ngiyikholwa ikhona into efika haleluya efunyenwayo apha moyoitwe uthi haleluya ifikwanele haleluya boya wetwe bathandekayo kungaphumi ngoba inyama seyikhule kuvele yonke into awuthandwa ubonelwa into ebekumele mayibona igama lenkosi ihlala kuThixo mayibona igama into asendiyenza njengoba bathandekayo emsebenzini othi ubangifunela umsebenzi kamasipala ude lo msebenzi andivele wona awudibenanga tu neekhozi zam mna benze i-office admin kwegama lenkosi into mayibona igama lenkosi ze-senior process operators amanzi planting dololo apply sokuthi kwegama lenkosi njalo futhi wandithi 250 zakanini qamisa phalathi ubangathi research ndintonile nabuza sebantwini lakhe ndaphangela nabo abantu abandithethi mayibona igama lenkosi hayi Thixo noba andiyazi khadi asilwa le mali ndamfanileyo hayi mali kwela angihayika ndahayika ndaya kwawezi-practicals ndafika Thixo ndiyazi wabona phaa andifikayo ndafika i-practicals ilula uphakamise letafuleti phakathi uyibeke phandle zumzekelo uyithathe ke nawe ndafika silula ngabe ndithwala i-assignment kumele lo msebenzi abe ngamantombi amathathu endima wesene kodwa ndizawufumana lo msebenzi mayibona igama lenkosi twafumulayo mayibona igama lenkosi nekathi isameni ifaya amanzi kwasebenza phakathi hayi lula ndikhawuleze careful ujike kahle ndijike ngoba ayilula ayinkosi bathandekayo ufune uqhube ngababona befela phambi kwam namoto kodwa afika i-10 kum nabantu basezisayo balapha sebephangela apha bathandana ngoba bafuna indoda apha bababona bayandisebisa ke lamuntu intshake yabintlanyana yabicima umisisebuyovoka itrafiki lapha bakwekalokosi yacima nakum seyiphumile ayigama lenkosi kodwa ngipasini angolesihlanu salinda olesine bafowuna angolesithathu bathiwa congratulation upasile apha uyayivayithe tomorrow kwinto ze-interviews ixesha lakho nali indawo nantsi ayibona igama lenkosi nabenziselezina futhi mayibona igama lenkosi ndaya bathandekayo kwi-interviews bathandekayo moya weyingcwele ndafika kwipanel bendiyazi bendiqhela ukuya phaa mayibona igama lenkosi mayibona igama lenkosi kodwa ndaya ngobuciko bam andaya ngokwazi kwam
andaya ngento yonke yamba beqhalela abantu kufanele uzwethise makwegama lenkosi ndiyazi nemibuzwayo andaya tunga mathandekani khumbula neunion zizwethisa omnye umbuzo ndingawuvi makwegama lenkosi umkile tuko kwam uhlale kumjani wayesehlala clean housekeeping enze ndilibe lento ndijikeleze ecanga kwayo batshele ngesixhosa makwegama uthixo wandinika umsebenzi nge-3 makwegama lenkosi wawubukela nje kuye wawuvuka wanika umsebenzi wamasipala opermanent namhlanje xa ndifika kulo msebenzi ndafika akhona amantombazane ndafika ndabukela amanzi apurifaya kanjani wathi uthixo nasindlela oluhlambuluka uthixo ndifuna ukufundisa ukuhlambuluka wayikwegama lenkosi mhlathi into ngenzayo uhlala esitulweni sihlise ihlambuluka wayikwaphatha kulopenti njengoba simixa ezikhemikhali ikhemikhali zami zihlala ezantsi wayikwegama lenkosi khona igama ebiza kuthiwa ukuthi islash wayikwegama lenkosi uyochithana amanzi every day wayikwegama lenkosi chithana amanzi amdaka amnyama ngoba beclean phaa zizakhemikhali hamba before amanzi ebantwini eclean abantu bawasela wayikwegama lenkosi hallelujah ayasetyenzwa mayikwegama lenkosi yayibukele mayikwegama lenkosi wamoya ncane wathetha umonzi wathi ndisilahisa naqalise ndayibona ilusu lwam liyanyathi Say
ndishiya lenqwelo kaYesu Kristu ngoba lenqwela kaYesu inguYesu Kristu yandinceda nam ndisebumnyameni ndingazi ukuthi ndisebumnyameni bathandekayo kodwa wafika uYesu Kristu yena owathi uThixo wawubona ukuthi uYesu Kristu will become the light of the world bathandekayo yini ukuthi ndihlale phansi ndimphike uYesu Kristu owafika bathandekayo ungekuhlanga impilweni yam kodwa wafika uYesu Kristu wafika uYesu Kristu empilweni yam wandihlangula bathandekayo ndiyambulela uJehova ndiyamdumisa bendike ndathetha noThixo wam ndisithi andifuni uzuma apha ndithethe ndithethile naye kodwa unguThixo ongazokumanyelwa ndim unguThixo ongazokulawulwa ndim unguThixo ongafuni ukuthethelwa uThixo uyaziveza ngezwi lakhe azingqi uThixo ndiyambulela ke uThixo owathi waziveza bathandekayo ngoba ndicula le ngoma ndiyambulela inkonzo nopheleleyo kule nkonzo yathi yafika apha eJozi ngoba kubuhlungu ngaphakathi yazi xa kubuhlungu kakhulu kunzima ukuthetha ndiyamthanda uThixo uthi kuselwa let us reason together uThixo unguThixo that can go to your level that's how God is it doesn't matter injani imeko yakho kodwa unguThixo who can go at that level wathi come mntanam let us reason together uThixo ethetha kuselwa khaye ndikuvulela umsebenzi ubumthandazela ndakuvulela ndithi yawuphela icontract for 12 years ndisebenza umakhulu wam makulula nkonhla ntomdala wasenzela nto kodwa uThixo unendlela nje ukwenza izinto uthi selwa andizoyitshintsha imeko kodwa ndizayisebenzisa ukulungisa wena ulendlela indlela bathandekayo into zikaThixo zinganyelwa into zikamoya you cannot rush into zikamoya uThixo akanawari ukuthi sindawo ukutuphi kodwa ukukhula that's where God is focused ekukhuleni balekile ukukhula ekholweni balekile uThixo takes time for that bawukhule ekholweni ndithi ndiyambulela for the trials and tribulation ezihamba endleleni yam ndiyambonga uThixo bathandekayo ndingathi emsebenzini kwavela ithuba kathiwa manikezela into zam ndizawuthathwa ndiyofunda ekholeji eCape Town paramedic bathandekayo bathandekayo kusalungiswa phendlini utata eqokolela zifriji eqokolela yonke into bathandekayo ndiyibona ngabantu abaninzi ndayibona isasazwa ingasasazwanga kodwa emsebenzini inje isasaziwe bathandekayo kuthethwa xa ingaphumelelanga kuthiwa kungena abantu abaninzi ndayemthandazini ndathi Thixo uThixo ndathi ndiyakwazi wena xa uvulile ngeke kuvaleke xa uvulile angekhe kuvaleke ndivile Jehova ngelelela yazi mthandazweni you have to plant a seed that seed when you plant it awuyivumba you know what to do xa ulindile bathandekayo ulinde mthandazweni ulinde ezwini ulinde kwenzeni izwi ke lukukukhanya ithi into xa ndihamba ithi selo noba uhambe bumnyameni behlabathi sebumnyameni
sukulibala ukukhanya izwi lakhe ehlabathini elimnyama. Sulibala izwi lakhe ngoba izwi lakhe likukukhanya bathandekayo. Uthi uDavide uthi xa ehamba ngoba uDavide wayehlangana nezinto eziqonda ukuthi zimbulale ebumnyameni ngoba uhambe ebumnyameni. Uthi noma ndihambe emfuleni lothunzi lokufa andiyukoyika kufa ngoba unam wena. Bamba izwi, gcina izwi. Thixo gcina izwi noba umvu Thixo gcina izwi. Hlale ebungcweleni bakhe bathandekayo ngoba izwi lakhe lingcwele. Hlale ebungcweleni bakhe. Even if you have to crawl, even if you have to crawl to go to God, crawl. Even if you have to sit down, uhlale phansi, hlala. Ngoba into zaThixo ziyaningi. Thixo sihamba naye umkhulu Jehova. Unecebo elihle ngempilo yethu. UThixo akazosisusa izinto bathandekayo, kodwa uThixo uzasiyeka bathandekayo. Kuzawufuneka sime njengoJobi bathandekayo, simdumise. Singafani nomfazi wakhe, sithethe njengesiteleka. Athi uJobi asikwamkela sikufundela uThixo akazosuka kodwa uThixo ezi zinto uThixo uzasebenzisa for the good work. uThixo usibizele emsebenzini wakhe kwaye uyasebenza ngaphakathi kuthi kuthiwa the good work. Doesn't matter your circumstances injani kodwa it is for the good work of the Lord. Ndiyambulela uThixo, ndiyambulela abazalwane ukuthi niphume nindivuselele kangaka. Esiqonda ndiyaphela bathandekayo, ndiqonda ndiyaphela ndibuza why Jehova. Complex air. Wena Nkosi uyazi ave kumnandi ukubona abantu beNkosi bekhuluzana. Ave kumnandi ukubona abantu beNkosi bekhuluzana. Hosanna, Hosanna, Hosanna.
uhleli phansi phana uqondile uyahalela uthi uhleli phansi uqonde uyahalela ukusindiswa kodwa unemibuzo apha ngaphakathi ingaba ndizayimela nalento eyaphakama intombi elingana nawe ingqine itsho ithi intombi yagcinwa nguYesu eyohlukane nesono iphile emhlabeni abafana bekhona umnandi bukhona utshwala bukhona ithambeni zingabhalwanga ngegama lenkosi enambathandekayo bandibamba ubungqina ngegama lenkosi ebangqina abantu abatsha bengqina esitratweni leditorensi bengqina ngaphakathi ezivuselelweni ezidlini bathandekayo noma ubungqina bandibamba ndathi kandibona asanda phaa belingana nam bengqina ndathi kungani mna ndingafani nabo ngegama lenkosi kungani bandishiyeke ndingafani nabo yintoni ezondohlula mna bona bethi kwenkosi uyiphila le nto ngegama lenkosi angizumosha xesha ndizawunikela kubrother H Samani ngegama lenkosi ave kumnandi ukubona abantu benkosi bekhona ave kumnandi ukubona abantu benkosi bekhona ndaqonda kubelibhakisha inhliziyo yami nengqondo yami iselapho into nje useyisheke igaba nje because babika umzimba wodwa sengolibhakishayo zabe izihlangu ebenzonini lapha zilapha eCelebheke eyuba nje sishiye njalo inama nimeyiphasa kuba ndithe xa ndisithi ndikhangela ihlangu uselapha eJosh ngale hlangu ndishiye ekapa kodwa nje ndibulela uThixo ondifikisileyo apha ndiphephile oko nje siphethe uThixo endifihlile nam ndazoba lapha kule mvuselelo ifike yavuselela neyam impilo ke mna ke ndingumntu omfutshane kakhulu ndike zikhona izinto uThixo bezithetha apha kum ngaphakathi nabazalwana befike bana apha bafike ke bayishumayela nam ke andingomntu oshumayela abe mde ndimde nje olingesiqu kodwa mna nje ndimfutshane nje kakhulu sizoyana nje enezwini ngokufutshane izwi lenkosi sofumana kuMarko chapter 5 verse 25 Angisoze ngahluka ana Marko chapter 5 verse 25. Isihloko intombi kaYayiro intokazi eyayinethombe legazi. Verse 25. Intokazi ethile eyayinethombo legazi iminyaka 12 eyayive ubunzima obuninzi kumagqirha amaninzi eyayidleke konke ebinako
ingasizakali lutho, imana ukuba namandundu, yathi yakuva ngaye uYesu, yeza phakathi kwesihlwele ngasemva, yayichukumisa ingubo yakhe. Kuba ibisithi, ukuba ndithe ndachukumisa neengubo zakhe ezi, ndosindiswa. Verse 29. Watsha kwa-oko umthombo wegazi layo, yeva emzimbeni wayo ukuba iphilisiwe kweso sibetho. Verse 30. uYesu ethe kwa-oko wawazi ngaphakathi kwakhe amandla aphume kuye, wajika esendimbaneni wathi, ngubani na ochukumise iingubo zam? Bathi kuye abafundi bakhe, ubona nje ukuba isihlwele sikuqinile, utsho na ukuthi ngubani na okuchukumisileyo? Liwala phakade zwana lokuphila Thixo namandla onke nasibeke yakho Baba phuma indawo ngendawo silambile Jehova silambele uthetha kwakho thetha nathi Baba silambile Baba silambile Mhlekazi silambile Ngonyama silambile Mthetheleli silambile Jehova yadisa Baba bethi badlalakho bethi abantu abatsha bethe Baba asinamandla sawuphela endleleni masingaziswa nguwe. Intokazi ethile eyayinethombo legazi iminyaka 12, eyive ubunzima obuninzi kumagqirha amaninzi, eyayidleke konke ebinako, ingasizakali lutho, imana ukuba namandundu, yathi yakuva ngaye uYesu, yeza phakathi kwesihlwele ngasemva, yayichukumisa ingubo yakhe. Kuba ibisithi, ukuba ndithe ndachukumisa neengubo zakhe, ndosindiswa. Kuhlobo la kukhona intombazana eyayinethombo legazi kuthiwa iminyaka ingapheli le ntombazana. Le ntombazana ikhule kokwayo kusetyenziswa amayeza. So yayiwahambile wonke amagqirha le ntombazana ezasemhlabeni izama ukuphila. Izama zonke iiplans zayo ezaziyo uba xa ndinokwenza le plan ekhaya ikhule kusenziwa kanje endizophila. Kodwa izamile zonke ezi plans izaziyo ubana ziyaphilisa okwayo. Kodwa ezi plans azange ziyisebenzele le ntombazana. Kodwa kuthiwa le ntombazana lena yava ngayo uYesu. Seyivile ngayo uYesu yazika zonke iplans bizazo uba zona ziyisebenzela ngokwayo. Yaya kuye uYesu eziphakathi kwesihlwele. Kuthiwa le ntombazana yehla kuye ke yaqombelela umbeleni wakhe. Umbeleni wengubo yakhe uYesu. Kuthiwa le ntombazana lena yaphila instantly. As soon as manje ibambelele umbele wengubo yakhe yaphila instantly. Le ntombazana lena ihambile iminyaka izakuphila. Iwahambile wonke amacebo ihamba zonke ikona zonke nje ikona zamagqirha ekuthiwa zaphilisa. Le ntombazana khange iphile lena kodwa yava nje ngoYesu usindisayo. Zange bihesitate as soon as bayivile ngoYesu usindisayo kuthiwa yaya kuye yabambelele umbeleni wengubo. uYesu wayideliver instantly. uYesu akathatha ixesha uba makayenze umsebenzi wakhe kodwa udinga nje abantu abavumayo. Uzodinga nje umuntu nje uba ayivule inhliziyo yakhe. Sishunezwa each and every day ngoYesu. Kudala sikhonziswa inkonzo ivela each and every Sunday. Kodwa umuntu nje angafuni uba makasuke emsono. uYesu akadingi ixesha elinintsi uba makasebenze enhliziyweni yakho ntombi. As soon as ukwazi uyivula inhliziyo uba makayingene asoze ahesitate uYesu kodwa nje ufika deliveration instantly. Thina asinokwazi usukela esonweni ngokwethu ngawethu amandla kodwa nje sowunikele impilo zethu kuye uYesu uba makasebenze. Akathatha ixesha yena kodwa ufika engene empilo omtsha ayisebenze impilo yakhe. Noma i-boyfriend ngathi inzima kanjani okanye girlfriend kunzima kanjani uyeka, icuba linzima kanjani uliyeka, utywala bunzima kanjani uliyeka, kodwa xa sowubambelele kumqumbelo yena inawo amandla okususa kusisono. Singabantu abatsha isono sidala isono asibiki isono kodwa ukhona bekhona umhlaba usaqala ukhona wayikhona abathi ngingasekelo usekhona namhlanje kwaye isono uyakwazi ukususa umnotha uso bambelela kuya khona wazi ukususa umnteselelo. Yesu usekhona Yesu
wasusa umntasoneni kuthiwa le ntombazane yayizama iminyaka kodwa le ntombazane yayingaphili kuthe yayingena iminyaka wagqirha ngoba kwayo yayikhula sinyuso wagqirha kodwa yongena ngesango livulekele wonke ubani ukuthi abambelele kumqukumbela kwaye sowusuke esoneni kubambelela kuye singasuki kuyesu kuye namandla kususa esoneni sona sidala kakhulu sona sidala sona sibatsha thina siyafika esoneni sibatsha esoneni kodwa ukhona basisusa umuntu esoneni yes lana siyabambelela kuye nawo amandla kususa umuntu esoneni siyokuthetha siswami Verse 30. uYesu uthe oko wawazi ngaphakathi kwakhe amandla aphume kuye wajika esendimbaneni wathi ngubani na ochukumise iingubo zami bathi kuye abafundi bakhe ubona nje ukuba isifele sikuqinile utshona ukuthi ngubani na ondichukumisileyo wasingasinga ukuba ambone lowo uyenzileyo lento ithethe intokazi leyo isoyika igubha ikwazi oko kwenzekileyo kuye yeza yawa phantsi kuye yamxelela inyaniso yonke kuthiwa apho bana uyesu wayehamba uyesu yaze yamthinta le ntombazana kuthiwa njengoba nje imthintile le ntombazana yintombazana ibinazo zona kodwa nje yakubambelela kuye uyesu yadilivariseka kodwa uyesu wavila amandla uba aphumile apha kuye kodwa uyesu akakwazanga uyesu uqhubekeka nomsebenzi amandla engekho kodwa uyesu uthe seyihamba wenza umsebenzi wakhe osuka amandla kodwa uyesu uthe wajika uza bana nthintileyo kwathi wavile nje amandla ukuthi asukile sisibuze uba njani mani sithi thina singabantu abathi shineza okoko kodwa sithi xa esuka amandla singakwazi ukujika sihambe siyolungisa ngoba uyesu akanawo amandla nawo uwabuyisa amandla umuntu omtsha wayesukile amandla wayesuqhubekeka kwindlela ukuthi uyesu ubala kwenye ivesi masimthabathe umnqamlezo each and every day sifunda apha kuye each and every day masithabathe umnqamlezo sifunde kuye kuba kuye indlela sifunda kuye nje uyesu why xa amandla suka nje ukuthi singajiki thina siyolungisa kuba uyesu uyakwazi umuntu umbuyisela amandla awukwazi umuntu umdivanisha xa seyijike ukulungisa endleleni thina sokuphila ngokulungisa yanga sihlala each and every day nje siyazi xa singena isono sewasusa amandla masifika isono sokwenza ungakwazi ukuhamba ngendlela ukuhamba ngayo kodwa masawujike uyolungisa yefika kuye ubuyisela amandla yanga sihlala njalo silungisa kodwa uKhayeni ngiyakhumbula uba uKhayeni wayequbile uKhayeni kodwa Thixo wathi why ubuso wakho usangene olothi nje ulungise ubuso wakho nje uzifile buso ule na kodwa uzalwane wakhetha nje ukuba makaqine enyeleni amandla engekho ngekodwa sisoleni engekho umnikazi yanga sihlala njalo silungisa sasikhona nokuyisela into amandla